Ашкол аҿы зҵара хзыркәшо аушьҭымҭацәа раԥхьа ишьҭоуп имариам аус. Рыԥсҭазаараҿы рыҽзыркран иҟоу азанааҭ алхра. Уи аус ибзианы, иазхәыцны, ишәаны, изаны, ҭакԥхықәрала иазнеироуп. Убри аан ихадоу аӡәы ирабжьеиго акәымкәа, ргәы ззыҳәо, ԥсабарала иаҳа ирзааигәоу азанааҭ алхра. Есышықәса традициала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет еиҿнакаауеит ашкол иалгоу аҵаҩцәа рзанааҭ алхра иазку аиԥыларақәа. Аилатәара аартуа Гал араион аҵара ҟәша аиҳабы Асида Лацәышԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит ауниверситет аусзуҩцәа. Иара убас иазгәалҭеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы аҿар ҳуниверситет радыԥхьалара шаҭаху атәы. Анаҩс ашкол хәыҷқәа идырбан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иазку афильм. Аԥсуа университет ҭырҳага, Аԥсны аҽра аҵазга, ҳадырра иамҩоу. Ҳа ҳуниверситет аҿы ҳаԥыхьаҟа ԥшӡала иаҳзааираны иаау аҵарашықәсазы, ҳфакультетқәа зегьы ааба рахьтә, 30 хырхарҭа рыла иаатуеит еиуеиԥшым адыррақәа рырҳара. Убри аҟнытә аӡәыр агәаҳәара иоуазар, Гал араион аҽрабжьаратә школқәа роушьҭымҭацәа убарҭ, рымҩақәҵарагьы аметодикатә цхыраара абжьгаратә еицәажәарақәа роуп. Анаҩс иҵегьы инацҵоу, адҵалара рҭаххозар, хымԥада аҳәынҭқарратә университет, дара афакультетқәа рҿгьы, еиуеиԥшым акафедрақәа урҭ, азанааҭ ахырхарҭақәа, русзуҩцәагьы рымҩақәҵаҩцәа зҳәаз еиԥш, акафедрақәа рҿоума, афакультетқәа рҟноума, адырра инарҭбаау амҩақәҵара роур рылшоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟоуп афакультетқәа ааба, 42 занааҭ рыла акафедрақәа. Аҵара рҵоит 3000-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Ауниверситет аусзуҩцәа иазгәарҭон иахьа Аԥсны қәҿиарала аус шыруа ауниверситет аушьҭымҭацәа, еиуеиԥшым амаҵуратә ҭыԥқәа рҿы. Ауниверситет адкыларатә комиссиа ахантәаҩы Инга Арӡынԥҳа ҳтәылаҿы иреиҳау аҵараиурҭа аҭоурых далацәажәеит. Иазгәалҭеит, сынтәагьы ауниверситет аҿы ишымҩаԥгахо ашкол хәыҷқәа рзы олимпиада. Уи аҟны аиааира згаз аҵаҩцәа ԥышәарада ауниверситет ахь ирыдыркыларц алшара роуеит. Проводить мы олимпиаду будем по абсолютно всем направлениям подготовки и специальностям. Я уже говорила о том, что 30 направлений подготовки специальностей будет осуществляться приём в Абхазский государственный университет. Поэтому по всем направлениям будет проводиться олимпиада. Причём задания олимпиадные будут составлены на основе школьной программы, которые будут содержать теоретические и практические задания, а также вопросы соревновательного характера. Гал еиҿкааз аиԥылараҿы ашкол хәыҷқәа ҳреспублика иреиҳау аҵараиурҭа аҭоурыхи изнысыз амҩеи инаваргыланы ирзеиҭарҳәеит иахьатәи аамҭазы ауниверситет иамоу азанааҭқәеи ахырхарҭақәеи ртәы. Убас иазааҭгылеит афилологиатә, агроинженертә, афизика-математикатә, апедагогикатә, аекономикатә, азиндырратә уҳәа афакультетқәа рҿы аҵара апроцесс шеиҿкаау атәы. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ажурналистика аҟәша иҭаларц зҭаху абитуриентцәа сынтәа ас еиԥш алшара шроуа. Мы бы очень хотели, чтобы к нам пришли желающие получить профессию журналиста из Гальского района. И поэтому лично я сегодня приехал и хотел бы увидеть тех, кто хотят стать журналистами и получить в университете нашем образование. Мы готовы сделать всё, чтобы ребята из Гальского района стали студентами нашего отделения журналистики. Арҭ ижәбо аҭыԥҳацәа класск аҿы еицтәоуп. Ихәыҷы аахыс гәаҳәарас ирымоуп раԥхьаҟа ажурналист изанааҭ ашьҭыхра. Мы в классе ведём какую-то, ну, определённую редакцию. Нам очень нравится описывать факты, то, что происходит в нашем классе, или какие-то достижения, которые у нас есть, это в каких внутриолимпиадах нашей школы или за гранью нашей школы. Поэтому мы как бы в нашем классе уже являемся маленькими корреспондентами, и наши одноклассники всегда называют нас журналистами и редакторами. Часто бывает, что просто хочется описывать день, который мы провели, что нового узнали, и передать эту информацию как можно многим людям. Нам особенно нравится общение, работа с другими людьми, ну, интересно очень. Аиԥылара иалахәыз ашкол хәыҷқәа ззыӡырҩыз аинтерес рызцәырнагеит, уи анаҩсгьы рыҽзыркырц ирҭаху азанааҭ атәы еиҭарҳәеит. Я поступаю на исторический факультет Абхазского государственного университета. Я решила поступить именно туда, потому что я очень люблю историю. И даже с детства я мечтала быть учителем истории. Так что это моя детская мечта. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа мҩаԥгахоит раионцыԥхьаӡа. Анаҩстәи аиқәшәара Тҟәарчал ақалақь аҿы имҩаԥысраны иҟоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Давид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.